الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъеца продолжить гьабулеб буго МухӀаммад ЯгӀсубиясул, къуддиса сирругьу, тӀехь цӀализе. Кунузул Аман абулеб, 38-абилеб гьумералда дор руго нилъ жакъа. Жакъа рузманалда бицулеб букӀараб темаги буго гьаниб бичӀчӀизабулебха дагьаги цӀакъ. Цинги нужеда ккезе бегьула, цого-цого жоялъул щайдай бицунеб буго гӀемерабин абунха. Гъоб гӀемераб гьаниб рехсеялъе гӀилла ккола. Гъоб цо чияс рехсараб жо нилъеца бицараб мехалъ, яги цо тӀехьалдасан нилъеца цо жо бицараб мехалъ, гъоб гъода цо дагьаб щаклъи ккезе бегьула нилъер. Амма 10 чияс, 15 чияс бицараб мехалъ цого-цого жо, гьединго щуго-анлъго тӀехьалдаса босун бицараб мехалъ цого-цого жо, гьеб мехалъ нилъер якъин цӀикӀкӀула. Гьелцинги нужеда ракӀалда ккоге, нилъеца цого-цого жо бицула бугин, батӀи-батӀияб тӀехьалдасаги батӀи-батӀияв гӀалимзабаздасанги бицунеб жо буго. Гьаниб абулеб буго, мисалалъе, цо чияс гьикъанани: «فكيف العقاب له بما شاء الله وأراده؟» Кинанила букӀунеб гӀакъуба, щайила кьолеб цо чияс гьабураб жоялъухъ, Аллагьас щайила гъосе гӀакъуба кьолеб, жиндиего Аллагьасе бокьун, Аллагьас къадаралда хъвараб гурищила гъоб? Гьанже гьелъие жаваб кьолеб буго гьадинаб: «فعقاب العبد لكفره بفعله الاختياري». Гъов лагъасе кьолеб гӀакъуба, гъосе абулеб наказание, гъоб бугила гъов капурлъун вукӀиналъ, гъоб куфруги гъосул кинаб пиша кколеб? Гъосул ихтиярияб пиша. Ихтиярияб пиша ккола гъосул куфру. Ай, гъосда Аллагьас хӀал гьабун бугичӀо капурлъизе. Аллагьас гъосие сабабал кьун руго бусурманлъизе. Шагьадат гьечӀищха битӀизе гъосие? Шагьадат битӀана, бусурманлъана. Гъос тӀаса бищана куфруялда хутӀи. Хадуги абулеб буго: «وإنكاره وجحوده الحق». Гьединго гъос инкар гьабун букӀиналъ, гьединго дандечӀун вукӀиналъ хӀакъаб жоялда. ХӀакъаб жо щиб жо кколеб? Исламха. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндалъун вачӀараб жо. Гьелда дандечӀун вукӀиналъ. Гьелъ буго гьесие гӀакъуба кьолеб Аллагьас. «كذا في الفقه الأكبر للإمام الأعظم أبي حنيفة». Гьединаб хъван буго Ал-Фикъул Акбар абулеб тӀехьалда, гьеб тӀехьги кколеб буго Абу ХӀанифал, имамасул, рахӀимагьуллагьасул. Гьанже абунани, мисалалъе гьадинан, нилъеца гьикъанани: «فإن قلتم بمباشرة العبد وكسبه بالفعل، فكيف المباشرة والكسب إلا بإقدار الله تعالى؟» Нужеца абулеб бугилан абулеб буго цоясха, гъоб лагъасухъ ихтияр бугин пиша гьабизе, касбуйин абулеб жоха. Ай, лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе рес бугин чиясухъ. Цинги гӀамал гьабизе, жинцаго гӀамал гьабизе ресги бугин. Кинанила гьеб букӀунеб, гьелъие рес кинанила бугеб, Аллагьас гъосие хъванани гурого гъоб. Аллагьас гъосие хъван букӀун гурого, кинанила гъосда къолеб гъоб жинцаго гьабизе. Гьелъие жаваб кьолеб буго гьадинаб: «لم يجبر الله تعالى على أحد من خلقه على الكفر والإيمان». Аллагьас цогӀаги жиндир махлукъалдаса, жиндир халкъалдасан цогӀаги чиясда хӀал гьабун гьечӀо я куфруялда вукӀине, я иманалда вукӀине. ХӀал гьабулеб гьечӀо. «ولا خلقهم مؤمنا ولا كافرا». Гьединго Аллагьас гьел я муъминаллъун, я капураллъун рижунги гьечӀо. Гъоз жодоцаго тӀаса бищулеб бугила гъоб жодоегоха. Гьединго гьебги гьаб бицарабги буго Ал-Фикъул Акбар абулеб тӀехьалдаса. Абу ХӀанифалха, рахӀимагьуллагьасул. Гьалъул магӀна кколеб гьадинаб: أن الله تعالى لا يخلق الكفر والإيمان في قلب العبد بطريق الجبر والإكراه. ТӀадегӀанав Аллагьас я куфру, я иман бижуларо жиндир лагъасул рекӀелъ, гъосда хӀал гьабиялъул нухалда. Кинаха бижулеб? بل يخلقها باختيار العبد. Аллагьас гъоб бижула лагъасул ихтияралдалъун, гъосул выборалдалъун. Гъос кинаб тӀаса бищулеб? Куфруйищ тӀаса бищулеб? Бищанищ? Бижанаха Аллагьас куфру гъосда жаниб. Бищанищ тӀаса иман? Бижанаха иман гъосул рекӀел жаниб. Амма хӀал гьабун Аллагьас бижула гьечӀоха. كذا في شرح الفقه الأكبر, гьединан хъван буго гьебго Фикъгьул Акбар тӀехьалъул шархӀалда. أي كل واحد من طاعة الإنسان ومعصيته وإهدائه وضلالته وإن كان منوطا بمشيئة الله تعالى وإرادته، إلا أن تلك المشيئة إنما تتعلق بها إذا اختار العبد وقصده وسعى في حصول ذلك. Цоцазда бухьараб лафз, предложение буго гьаб, гьелъ цӀалана цадахъ. Ай, кинабниги жо инсанасул мутӀигӀлъиялдасан, гьесул Аллагьасе гӀасилъиялдасан, гьединго инсан тӀовитӀун ккеялдасан, гьединго инсан къосун ккеялдаса. КигӀан гьеб кинабго, гьеб ункъабго батананиги, Аллагьасул машиаталда хурхараблъун, машиат кколаха Аллагьасе бокьи. Аллагьасул бокьиялда хурхун батананиги, إلا أن تلك المشيئة إنما تتعلق بها, кинниги доб Аллагьасе бокьи гъоб хурхула кида? Лагъас тӀаса бищидал, лагъас гъоб гьабизе къасд гьабидал. Гьединго лагъ гъоб гӀамал хӀасул гьабиялъулъ хьвадидал, гьеб мехалъ бижула Аллагьас гъоб гъосда жаниб. واختيار الطاعة منوط ببعثة الرسول وبيانه. Гьанже балайха, гьаб кӀвар бугеб лафз буго гьаб, гьабсагӀат нилъеца бицунеб рагӀиха, ракӀал чӀезабе. Чиясул Аллагьасе мутӀигӀлъи сунда хурхун бугеб? Бицунеб буго гьале: ببعثة الرسول وبيانه. Авараг нилъехъе витӀиялдаги хурхун буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее гъоб шаргӀ, Аллагьасул аятал баян гьабиялдаги хурхун буго. ГьечӀищха, мисалалъе, цохӀо Къуръан рещтӀун тун букӀарани, нилъеда Къуръан бичӀчӀилароан. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб гьабураб Къуръаналъул? Баян гьабуна нилъее. БичӀчӀизабуна, гьале нужер шаригӀат. Гьале гьабги гьабизе ккола, гьабги гьабизе ккола. Гьелеха нилъер мутӀигӀлъи сунда хурхун бугеб? Авараг витӀиялдаги, гьес баян гьабиялдаги. Гьанже гӀасилъи сундаха хурхун бугеб? Гьеб цӀакъго бигьаяб жо буха. ГӀасилъи хурхун буго, كما أن اختيار المعصية, гӀасилъи тӀаса бищи, гӀасилъи гуро жибго, гӀасилъи, лагъас гӀасилъи тӀаса бищи хурхун буго, بغلبة الهوى واستيلائه. Гьава жинда тӀад бергьиналдалъун, гьаваялъ чиясда тӀад бетӀерлъи кверщел гьабиялдалъун. Гьаваялъ кверщел гьабидал чиясда тӀад, гъос тӀаса бищула гӀасилъи. Гьанже гьелъие мисал бачичӀониги гӀелаанха, баче нилъеца мисал. Мисал, цо гӀорцӀунги ву, мисал, цо чиха. Дица гӀорцӀун вугин абиялъул магӀна цо хадуб бицина. ГӀорцӀунги вуго. Гьанже цинги цо берцин гӀаданги йиго цинги аскӀой. Жиндие хӀалаллъулари. Гьанже цинги гъоб гьаваялъ тӀад бетӀерлъи гьабиларищха асда? Гьеб мехалъ цинги гъос гӀасилъи тӀаса бищулеб буха. Гъоб гьава бергьиналъ. Гьава кида бергьулеб? Чи гӀорцӀун вугеб мехалъ. Гьеб буго бищунго кӀудияб сабаб гьава бергьиналъе. Ай, гъоб нафс кьара гьабула нилъецаха, кьара гьабула, нилъер кьер-кьера нигӀматалги руго. Дида цо нухалъ гьадинаб жо ракӀалда ккана, нилъер заманалда хурхараб буго гъобха. Мисал, нилъеца абуларищха, нилъер заманалъ бугин нигӀмат аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалъ букӀинчӀеб. Абуларищха, ханзабазда цебе букӀинчӀеб гьадинаб стол букӀунин нилъеда цебейин абула нилъеца. Гьанже гьадинан цо рахъалъа ургъараб мехалъ, гъоб квен, гьабщинаб гьарзаяб квен нилъеда цебе бугебха. нигӀматдай гъоб ккола яги никъматдай кколайин абун ккола цо-цо мал ракӀалда. Щайилан абунани, нехеда гъоб кигӀан нехеца хӀаракат бахъани кваначӀого тезе кӀолайчӀо. Гьуинаб, мисалалъе, букӀа, хурма букӀа, банан букӀа, цебе лъун буго, мисалалъе. Гъоб квана буго нехеца, гьеб мехалъ цӀарда гьава бергьичӀого кинха букӀине. О, Малик ибн Динарица абураб рагӀи бугин ккола дида гъоб. 30 соналъ бокьун букӀана жиндие гьаб ламадурха, гьоцӀевада жаниги ччун кваназе, жинца гьеб жо течӀел нафсалда гьабизе. Гьединаб жо буго гъоб, а нилъеца цинги цебе лъуравщинаб бугӀула жанибе. Гьеб мехалъ нилъеда тӀад гьава бергьичӀого щибха бергьили тӀад нилъеда? Гьеб мехалъ гӀасилъи тӀаса бищичӀого щибха нилъеда тӀаса бищили? Гьел гьединаб бачӀун жо буго. Гьелцинги имам Гъазалияс кӀудияб раздел буго ИхӀяда жаниб хъвараб, нафс бакъизабиялъул, нафс гӀорцӀизе тунгутӀиялда тӀаса. Гьелъ руго нилъ чӀвала ахирзаманалъ. Гьелъ абулеб дица гъоб кинабниги гъоб нигӀматлъундай рикӀкӀизе ккела, нилъер бугеб гьарзаяб нигӀмат, ну, ризкъиха. Яги никъматлъундай рикӀкӀизе, никъмат кколаха балагь. Ахиркъадги балагьалде сверизе хъинчӀоха нилъее гъоб. فتبين أن يكون الحوادث منوطا بمشيئة، فتبين أن كون الحوادث منوطا بمشيئة لا ينافي البعثة والتكليف. Нилъее баянлъанайин абулеб буго, киналниги лъугьа-бахъинал хурхун ругонаниги Аллагьасе бокьиялда, кинниги гьелъ данде ккунгутӀи гьабуларо аварагзаби ритӀиялдаги, гьединго нилъеда тӀад таклиф лъеялдаги. Аллагьасе бокьула битӀараб буго, ну, нилъеца тӀаса бищараб мехалъ бокьулаха, нилъеда жаниб гъоб бижизе. وأن من زعم ذلك استحق الذم واللعن. Цинги щив чи вугонаниги, гъоб данде ккола гьечӀин абуравха. Ва гьаб жо данде ккола гьечӀогури, Аллагьасе бокьун, Аллагьас бижулаги буго, цинги нилъехъе аварагзабиги ритӀун руго, цинги таклифги лъун буго, гьеб мекъи бугин абулев чи мустахӀикълъулев вуго какиялъеги нагӀана кьеялъеги. Гьедин абулев чи ватани. Гьанже гьаб кинабго жо бицулеб буго Аллагьасул аяталъул тафсиралда. Гьале гьаб хадусеб аят, بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله ما أشركوا. Анъам, Суратул Анъамалда бугеб аят буго гьаб. Гьалъул тафсиралда бицулеб жо буго гьаб кинабниги нилъеца бицарщин жо. Гьанже хадубги абулеб буго: اعلم أن مشيئة الله تعالى абураб рагӀиха. Гьанже щив чи вугонаниги гьадин абулев: إنما أعصي الله تعالى لما أراده في الأزل. Цо чияс абулеб буго: дун Аллагьасе гӀасилъулев вуго, Аллагьас азалалдаго дие гьединан хъван букӀиналъ. Дун вижилалдаго дие хъван букӀиналъ, гьелъул дун Аллагьасе гӀасилъулевин абулев цояс. فكيف أترك ما أراده الله تعالى في الأزل؟ Азалалдаго Аллагьас дие хъвараб жо дица гьабичӀого кинанила телеб? وكيف أكف عما نهى عنه مع كونه مريدا له في الأزل؟ Кинанила дида дунго нахъ чӀвазе кӀолев гьеб гӀасилъиялдасан, дие гьеб, Аллагьасе гьеб азалалдаго дие бокьун букӀингун цадахъ гьединан гьабизе? ووقوع خلاف مراد الله تعالى باطل ومحال. Аллагьасе бокьаралъул гӀаксияб жо ккей невозможный жо бугила. Гьаб буго чияс абулеб рагӀиха. Ай, батӀулаб рагӀи буго гьеб хӀакъикъаталда чиясул. Гьанже وحاصله, гьелъул хӀасил. Гьале гьаб бицараб гьелъулха. أنه لما كانت الإرادة الأزلية الإلهية تابعة لعلمه الأزلي. ТӀадегӀанав Аллагьасул азалияб ирадат буголъидал, Аллагьасул азалияб гӀилмуялда нахъбилълъунелъун. Нужеца цо дагьаб пикру гьабизе ккола гьаниб. Аллагьасул ирадат хурхун буго Аллагьасул гӀилмуялда, кӀиябго азалияб. Азалияб хъат цебегосеб. وكان علمه الأزلي تابعا لما يرتكب المكلف عليه. Аллагьасул азалияб гӀилмуги хурхун буго, гуро, нахъбилълъунелъун хурхун буго гуро. Аллагьасул азалияб гӀилмуги нахъбилълъунеб буго. Жинда таклиф лъурав чияс гьабизе бугеб жоялда хурхун буго Аллагьасул азалияб гӀилму, лъай. Щиб гъоб мукаллафас гьабулеб жо? من الطاعات والسيئات. Аллагьасе мутӀигӀлъи букӀа, квешлъаби рукӀа. Гьелда нахъбилълъунеблъун буго Аллагьасул азалияб гӀилму. Нилъерго рагӀабазда бичӀчӀизабилин, гьаб захӀматаб гӀибарат буго гьаниб. Гьалъул магӀна кколеб буго, Аллагьасда лъалеб букӀана нилъеца гьабизе бугеб жо, нилъ рижун хадуб, нилъер таклиф лъун хадуб. ЛъилгӀаги щаклъи бугищ гьелда? Нилъер, дир щаклъи гьечӀоха. Аллагьасда лъалеб букӀана дица щиб гьабизе бугебали. صح أن يقال العتب على العاصي. Гьединаб буголъидал, абизе бегьула нилъеца, гӀасилъи гьабурав чиясда буго гӀайиб. ГӀасилъи гьабурав чияс гӀайиб букӀинарищха? Аллагьас хӀал гьабун гьечӀелъул гъосда гъоб гьабизе, квешлъи гьабизе. Гьединан кьун буго жаваб ал-МухӀакъикъу ТӀайиб, ТӀайиб абулев кӀудияв гӀалимчияс, طاب الله ثراه, Аллагьас жиндир хоб берцин гьабеяв. فإن أردت زيادة راجع البريقة. Дуе дагьаги цӀикӀкӀун бокьун батани информацияха, мун вуссин бегьула Барикъат абулеб тӀехьалдейин абулеб буго. Гьебги кколеб буго Ат-ТӀарикъатул МухӀаммадият абулеб тӀехьалъул шархӀ. Хадуги абулеб буго: واعلم أن مشيئة الله تعالى وعلمه بما يكون للمشركين والعصاة لا يصح أن يكون علة موجبة للكفر والعصيان. Дуда лъай, Аллагьас хъван букӀин азаладаго, азаладаго Аллагьас хъван букӀин мушрикуназеги, цинги гьединго гӀасиял гӀадамазеги, гьединан хъван букӀин, гъолъ тӀад гьабуларо гӀилла цо чи капурлъиялъе яги гӀасилъиялъе. Ай, гъоб гӀиллалъун гьечӀо, Аллагьас гъодинан хъван букӀин, гъоб гӀиллалъун гьечӀо цо чияс куфру хӀалтӀизабиялъеги, гъо гӀасилъиялъеги. Щай, لأن مشيئة الله تعالى تابعة لعلمه. Щайгурелъул, Аллагьасе бокьи нахъбилълъунелъун буго Аллагьасул гӀелмуялда. وعلمه تابع لما عليه أعيان المكلفين قبل وجودهم. Аллагьасул гӀелмуйин абунани, Аллагьасул гӀелму нахъбилълъунелъун буго гъол мукаллафунал кколха нилъ. Нилъ ратизегӀанго цебе нилъеца гьабизе бугеб жо гьада хурхун Аллагьасул гӀелму. Нилъ рижилалдаго лъалеб букӀана Аллагьасда нилъеца гьабизе бугеб жо. كذا في البريقة, гьебги буго Барикъат абулеб тӀехьалда хъван. Гьанже ал-Имамул Баркавияс абулеб буго Ат-ТӀарикъатул МухӀаммадият абулеб тӀехьалда хадусел рагӀаби. إن الله تعالى وإن كان خالق أفعال العباد كلها وغيرها لا خالق غيره. Аллагь ватананиги, Аллагь вугонаниги, жинца кинаниги лагъзадерил гӀамалал, афгӀалал, гъоз гьабулеб гӀамал бижулеллъун, гьединго лагъзадерица гьабулеб гуреб цогидабщинаб жоги бижулеллъун вугонаниги Аллагь гӀазза ва жалла. Гьев гурев цогидав халикъ гьечӀонаниги, ай, жо бижулевха, Аллагь гурев гьечӀелъулха цоги жо бижизе кӀолев чи. لكن للعباد اختيارات جزئية وإرادات قلبية. Кинниги лагъзадерихъ руго жузъиял, ай, частичный ихтиярал. Частичный ихтиярал руго лагъзадерихъ, وإرادات قلبية, гьединго рекӀел бокьиги буго лагъзадерихъ. قابلة للتعلق بكل من الضدين. Кинаб рекӀел бокьи? Жинца къабул гьабулеб кӀиго гӀаксияб жода хурхизе, кӀиялъего бокьарада. Щиб гъоб гӀаксияб жо? Гьеб кколеб буго тӀагӀаталги гӀасилъабиги. КӀиго гӀаксияб жо гьечӀищха, Аллагьасе мутӀигӀлъи, Аллагьасе гӀасилъи. ГьечӀищха, кӀиялъулго цоялда хурхине кӀолеб ирадат бугила чиясул рекӀелъ. Бокьанани чияс мутӀигӀлъи, Аллагьасе мутӀигӀлъула, бокьанани гӀасилъула. РекӀее бокьананиха. Гьеб кӀиялдаго хурхулеб ирадат бугин абулеб буго рекӀелъ чиясул. ГьечӀищха гьединан? Цинги гьаб бакӀалда лъугӀанаха гьаб нилъеца бицунеб баян. Гьанже хадубги буго кутакалда нилъее лъазе кколеб жо буго хадубги, гьале гьаб ирадатун къалбият абулеб бакӀалда хурхараб жоха. Ирадатун къалбияталъул магӀна ккола рекӀел бокьи. أي ويدل على هذا، أي وجود الإرادة الجزئية قوله تعالى. Чиясда жаниб жузъияб ирадат букӀиналда тӀоритӀел гьабула ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъ. Жузъияб ирадат ккола частичный ирадат. Частичный щай абураб? Щайгурелъул Аллагьасе бокьула кинабниги жойин абуха нилъеца. Ай, Аллагьасе бокьиялдалъун букӀуна кинабниги жо. Кинниги нилъехъги тун буго Аллагьас цо бокьиялъул цо кусок, часть. Гьелеб магӀна кколеб буго. Нилъер рекӀееги бокьизе бегьулеб буго, яги лъикӀлъи, яги квешлъи. Цинги тӀаса бищизе букӀинеха. Гьанже гьелде тӀоритӀел гьабула ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъ. Гьаб нилъер заманалда рекъараб аятал руго, лъабго ункъабго нужеца хӀисаб гьабе гьазул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Гьеб бугойин абулеб буго Аллагьас, ай балагьха халкъалда рещтӀараб. ТӀадегӀан Аллагьас хисизе гьабунгутӀиялъе гӀоло, цо нигӀмат, жинца гӀадамазе кьураб, халкъалъе кьураб нигӀмат, حتى يغيروا ما بأنفسهم, жодоца жодорго нафсал хисизе тун хадубго руго. Аллагьас кьола нигӀматал, эркенлъи кьола нилъее, цогидаб кьола, гӀемер жо кьола Аллагьас нилъее. Цинги сундухъ гъоб кьолеб? Нилъер Аллагьасе мутӀигӀал ракӀал рукӀиналъ, цинги цоцазда гьоркьоб берцинго рукӀиналъ. Гьанже байбихьула цинги дуниял сабаблъун букӀа, цогидаб жо сабаблъун букӀа, цоцадехун кьаллъизе, байбихьула гӀасилъизе. Гьеб мехалъ Аллагьас нигӀмат хисизабиларищха? Сунде хисизабулеб? Никъматалде, балагьалде, наказаниялде. Гьедин абулеб гьаб аяталда жаниб. Гьеб буго Аллагьас хисизе гьабунгутӀиялъул нигӀмат, жинца цо къавмалъе, цо гӀадамазе кьураб, гъоз жодорго нафсал хисизе тунго руго. Гьаб «ما بأنفسهم» абулеб рагӀиялъул магӀна кколеб гьадинаб: أي إرادات ملابسة بأنفسهم, ай, жодор нафсазда хурхун ругел ирадатал хисизегӀан. Цин гӀадамазул ракӀазе бокьулеб букӀана лъикӀлъи гьабизе, бокьулеб букӀана лъикӀлъи гьабизе, гьабулеб букӀана лъикӀлъи, кьолел рукӀана Аллагьас нигӀматал. Гьанже цинги гъо нигӀматал кьун хадув, нафс бицалъун хадув бокьана цинги квешлъаби гьазе. Гьаруна квешлъаби, гьаруна квешлъаби, хисанаха нигӀмат Аллагьас. Гьаниб нилъеда гьабсагӀат бихьулеб нилъер гьаниб районалда бугеб хӀал. Хисанаха нигӀмат. НигӀмат букӀана, цогӀаги гӀурусалги вукӀичӀо, берцинго эркенго нилъги рукӀана, рачӀана цинги аза-азар чи витӀун. Гьеле гьеб сундалъун бугеб? Нилъер нафсал хисиялдалъун. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Добго магӀнаялъул аятха. Цоги аят буго гьадинаб: وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله. صدق الله العظيم. Гьезие щибила ккезе бугеб? ГӀайиб чӀван абулеб буго Аллагьас, гьаб нилъеда гӀайибги чӀван. Щибила гьезие ккезе бугеб? Гьел чагӀаца иманги лъунани Аллагьасдаги къиямасеб къоялдаги, Аллагьас гьезие кьураб ризкъиялдасан нафакъаги кьолеб бугонани, гъозие щибила ккезе бугеб? ГӀайиб чӀванха кьоларого букӀиналъ. Ккун, жиндие щвараб жогун чӀолев вукӀиналъ чи, цоги сверухъ гъоде хӀажатал чагӀиги рукӀун хадув. Щибила гъозие ккезе бугеб Аллагьас иманги лъун, къиямасеб къоялда иманги лъун, гъоб гъозие Аллагьас ризкъилъун кьураб жо кьунани? إذ لو كان العبد مجبورا لما صح هذا التعيير والتوبيخ. Гьаб аят кколеб буго хӀужжалъун, лагъасда Аллагьас хӀал гьабун букӀараани, цо лагъасда нилъедаха хӀал гьабун букӀараани, яги гӀасилъизе, яги капурлъизе, гьале гьаб бадичӀвай битӀаралъун букӀинароанила. БадичӀвал гьечӀищха, значит, Аллагьас ихтияр кьун буго нилъее. Нилъехъ ихтияр буго, нилъее Аллагьас ризкъилъун кьураб жоялдасан цогидазе нафакъаде жо кьезеха, цогидазе кумек гьабизе. Гьанже хӀал гьабун гьабулеб букӀарани, гьадинан Аллагьас гӀайиб чӀван абилароанила нилъеда. Гьединго бегьилароан, ولما صح اللوم وتعييرها وهو سنة قديمة للأنبياء والأولياء، حتى أقسم بها الله تعالى فقال. Гьединго лагъзадерида тӀад Аллагьас хӀал гьабун букӀарани, цо гӀамал гьабизеха. Об нилъерго нафсалда гӀайиб чӀвайги битӀаралъун букӀинароанила. Нилъерго нафсалда гӀайиб чӀвай. Гьеб нафсалда гӀайиб чӀвай бугин абулеб буго аварагзабазул цебесебго суннат. Ай, гӀадат. Аварагзабазул гӀадат бугила гьеб жодорго нафсалда гӀайиб чӀвай. Аллагь гьедулев вуго Къуръаналда, гьеле гьеб гӀайиб чӀваялдалъунха. Кинан? ГӀайиб чӀвалеб нафсалдалъун гьедулев Аллагь гьадинан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا أقسم بالنفس اللوامة. صدق الله العظيم. Дун гьедулин абулего Аллагьас жинда гӀайиб чӀвалеб нафсалдалъун. Гъоб кинан? Кинан гӀайиб чӀвалеб нафсалда? Ва бабай нафс, дуца гьабураб щибха? Кинан дуда кӀвараб мун вижарав Аллагьас гӀасилъизе? Аллагьас гьабщинаб ризкъиги кьолеб букӀаго дуе, Аллагьас мун хьихьулеги букӀаго. Гьеб ккола нафсалда гӀайиб чӀвайха. Аварагзабазул суннат гьечӀищха гъоб? Нилъеда устаразул тӀухьдул рагьанани, бокьараб устарас тӀехьалдаги батула нафсалда гӀайиб чӀвалеб бакӀ. Имам Гъазалиясул ИхӀяалда буго халатаб гьадинаб тӀубараб лекция нафсалда гӀайиб чӀван хъвараб. Цинги гьединго гьаб лъикӀа тӀабигӀатазул ах, муфтиясул, къуддиса сирругьу, тӀехьалдаги буго гӀайиб чӀвай нафсалда гьечӀищха? Ва хӀалги гьабун, Аллагьас хӀалги гьабун гьабураб гӀамалалъухъ кинан гӀайиб чӀвалеб? Нафсалда бугеб гӀайиб щибин абилаанха, Аллагьас хӀалги гьабун нафсалда жо гьабулеб букӀарани. ولما كانت النفس بالطبع أمارة بالسوء. Цинги нафс жиндирго тӀабигӀаталдалъун буго квешалдалъун амру гьабулеб. Нафсалъ кидаго толаро нилъ. Гьаб квеша гӀамал гьабе, бикъе, хъаме, досда цо унтулеб рагӀи абе, рекӀеда хӀунсулеб рагӀи абе. Цинги дов чиясда нахъаса кӀалъай, толаро нафсалъ, постоянно тӀамула квешлъи гьабизе. وشياطين الإنس والجن معينة لها. Гьеб нафсалъе щалха ругел кумекчагӀи, правая рука нафсалъул. Не только жундузда гьоркьоса шайтӀаби, ам гӀадамазда гьоркьосаги шайтӀаби. Гьединан абулеб: «وشياطين الإنس والجن». ГӀадамазулги жундузулги шайтӀаби руго кумек гьабулелъун гьеб нафсалъе. Квешлъиялъун амру гьабулеб нафсалъе. «ولما كان الغالب اختيار الشر لولا التوفيق والعناية». Гьединго гӀемерисеб буго лагъзадерица тӀаса бищи квешлъи. Квешлъи гӀемерисеб хӀал букӀунила квешлъи тӀаса бищулеб. Лагъзадерица Аллагьас гъозие тавфикъ кьечӀебани, Аллагьас жиндирго цӀоб гъозде рещтӀун букӀичӀани. Аллагьасул цӀобалдалъун руго нилъ, диналъул вацал. Гьабулебги нилъеца лъикӀлъи буго Аллагьасул цӀобалдалъун бугеб жо. Гьелъие бавай бугеб хӀужжа, аят, Къуръаналъул аят. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا». صدق الله العظيم. Аллагьасул цӀоб нужеда тӀад букӀинчӀебани, Аллагьасул рахӀматги нужеда тӀад букӀинчӀани, нуж цо дагьаб макъал чагӀи хутӀизегӀан шайтӀада нахърилълъинаан. Гьанже, мисалалъе, сверухъ балагьараб мехалъ, дагьаб макъал чагӀи яги, дагьаб макъал чагӀи щиб, ну, гӀезегӀан чагӀи яги рачӀунел гьечӀеха жамагӀат какдеги, цинги гьабулел гьечӀеха лъикӀлъиги гӀадамазе. Гьединал рукӀадго цо дагьаб хьул хутӀулеб буго рекӀелъ. Аллагьас цӀакъго цӀакъ ццин бахъун батилин Аллагьас вукӀинин амха. Амма цо цӀикӀкӀарасеб процент всё равно хутӀулеб бугоха квешлъи гьабулелъун. ЦӀикӀкӀарасеб процент буго квешлъи гьабулел. «وهذا مما ألهمني الله ربي تعالى في تفسير هذه الآيات، والحمد لله رب العالمين», абулеб буго авторас, «Барикъат» абулеб тӀехьалъ авторас абулеб буго, гьаб буго Аллагьас дие илгьам гьабураб жо, гьаб аятазул тафсир гьабиялъулъ бугеб. Аллагьасе реццги буго гьелъухъин абулеб буго. Гьаб нилъеца бицулеб букӀарабщинаб жо буго «Барикъаталда» хъвараб жо. Гьанже Хадубги гьанже МухӀаммад Ясубияс абулеб рагӀи букӀине ккола гьабха. لو لم يكن وجود الإرادة الجزئية من العبد لكانت التكاليف وأحكام الشرائع عاطلة. فافهم، فإنه نفيس. Жузъияб, частичный ирадат букӀичӀани лагъзадерихъ, гьал киналниги таклифал, как бай, кӀал кквей, закат бахъи, хӀежалде ин, цоги-цогидал таклифал, гьединго шаргӀалъул ахӀкамал рукӀинан гӀададаселъун. Дуда гьеб бичӀчӀейила, гьеб кутакалда багьа тӀадегӀанаб лъай бугила гьеб жо. ذكر الإمام الشعراني قدس سره في اليواقيت ما نصه. ШагӀранияс Явакъит абулеб тӀехьалда бицунеб буго хадусеб жо. وقال في الباب ال50, 50-леб бабалда абуна: اعلم أن الحق ما كلفنا إلا أن جعل لنا قدرة نجد أثرها في نفوسنا تعجز عنها العبارة. Дуда лъайин абулеб буго ШагӀранияс, قدس سره. ХӀакълъун ТӀадегӀан Аллагьас нилъеда цониги жо гьабейин таклиф лъунечӀо, нилъеда жаниб гъоб жо гьабизе хӀалкӀвелъи лъун гурого. Нилъеда гъоб хӀалкӀвелъиялъул асарги батулел нилъедаго жаниб. Гъоб хӀалкӀвелъи кисан бачӀараб, кинаб бачӀараб жояли абизе кӀолареб нилъеда, бичӀчӀизабизе кӀолареб. وإذا فقدت لم يكلفنا كما لم يكلف الزمن القيام في الصلاة. Амма гъоб къудрат, хӀалкӀвелъи черхалда жаниса нахъе босидал Аллагьас, нилъер черхалда жаниса хӀалкӀвелъи нахъе босидал, Аллагьас нилъеда тӀад гьабуларо цо гӀибадат гьабизе. Кинаб гӀибадат? ГӀибадат гуроха, тӀубанго гӀибадат гуро, гӀибадаталъул цо часть. Мисалалъе, кутакалда унтарав чи, тӀаде вахъине кӀоларев чи, гъосда Аллагьас хӀал гьабули гуро мун какилъ вахъун чӀайинги абун. Вегарав чи, лежачий больной, тӀаде вахъине кӀоларев. Гъоб къудрат, гъоб хӀалкӀвелъи нахъе босичӀищха Аллагьас гъосул черхалда жаниса? Гьанже гъосда хӀал гьабулеб бугищ Аллагьас гьабейинги абун? ГьечӀо. Гьанже гъов виччан толев вегун как базе. Гьеле гьединан Аллагьас цониги жоялдехун амру гьабуларо, гъоб нилъеда, гъоб барччизе нилъеда жани къуватги хӀалкӀвелъиги лъун хадуб гурого. Мисал буго гьадинаб. Мисалалъе, руччабаца абула, аб цо цолахӀучун хьвадизе бокьарал руччабиха, гӀицӀго хьвадизе бокьарал руччабаца абула, абабайила, 35 градус багӀариги бугила къватӀибе, киналила тӀаджуги ретӀун хьвадиле, холарищила? Холаро. Аллагьас тӀад гьабуларо, гъоб черх бахчизе, гъоб черх бахчизеги бахчун, хьвадизе кӀолеб температура кьун гурогоха. ХӀисабе нужеца, мисалалъе, 60 градус букӀарани температура багӀариялъул. Гьеб мехалъ хӀехьезе кӀолароанха. Кинабниги черхги бахчун. Даже гьеб мехалъ кисин кӀвезе букӀун батила. Ай, гьединаб рагӀи мекъи буго. Аллагьас цо жоялдалъун таклиф гьабун нилъеда, нилъеда гъоб жо гьабизе хӀалкӀвелъиги жаниб бижун хадуб. وهذه القدرة هي التي أظهرها النفخ الإلهي في الإنسان بواسطة الملك. Гьале гьагъаб къудрат гьечӀин нилъеда жанибги хӀалкӀвелъи, гӀибадат гьабизе бугеб. Гьагъаб къудрат бугила Аллагьас малаикги тӀамун нилъеда жаниб пузе гьабураб къудрат. Нилъеда жаниб пураб къудрат буго гьагъаб. فلولا هذه القدرة ما توجه علينا التكاليف. Гьале гьагъаб къудрат, хӀалкӀвелъи нилъеда жаниб букӀинчӀебани, Аллагьас нилъеда тӀад къаял гьарилароан. Как бай, кӀал кквей, цогидаб-цогидаб гӀамал гьабейин абун гьабилароан. Гьагъаб къудрат жаниб Аллагьас лъун букӀинчӀани нилъеда. ولا قيل لأحدنا, цинги нилъер цоясдаги абилароан, нилъер цоясданиги абилароан, дуца абе, وإياك نستعين абун, абинги абилароан нилъеда. فإن الاستعانة إثبات جانب من الفعل للعبد. Щайгурелъул гъоб кумек гьаби абураб магӀна ккола кинан? Кумек кида гьабулеб? Чиясда жиндавуги гьабизе кӀолеб мехалъ, гъосие кумек гьабула цояс, гьабуларищха? Мисалалъе, цоясе бачӀун буго кирпич рокъобе, чӀехьон буго. Гъоб жаниб босе къваригӀун гъосе, гъосда жиндавуги кӀола гъоб гьабизе. Амма гъосие кумек лъикӀаб букӀинарищха хехго гъоб лъугӀизе букӀине? Гьелцинги Аллагьас нилъеда абизе тӀамун буго щибаб алхӀамалда: وإياك نستعين. Дудаса буго, Аллагь, нижеца кумек тӀалаб гьабулеб. Ай, нилъецаги гьабула буго Аллагьасул къудраталъун цо гӀамалха. Цинги Аллагьасухъаги тӀалаб гьабулеб буго цоги кумек тӀадеги. Гьанже, فصدقت المعتزلة في إضافة الأفعال إلى العبد من وجه واحد بدليل شرعي، وأخطأت في إضافتها الأفعال إليه بحكم الاستقلال. Гьанже мугӀтазилав гьечӀищха къосарал фиркъа? Гъов ритӀарал ругила цо рахъалдасан гӀамал пишаби лагъасда гӀунтӀизе гьариялъулъ, шаргӀияб далилги бачун. Ай, чияс гьабулила кинабниги гӀамал абуларищ гъоз? Гьанже, амма гъол мекъса ккун руго, лагъас жинцаго жиндирго къудраталъун гьабулин абураб рагӀиялдалъун. Ай, жинцаго рижулин абураб магӀна гьеб мекъи буго гъозасан. Гьанже ашгӀариял абуни, ашгӀариял нилъ кколаха, ашгӀариял. АшгӀариял ритӀухълъана кинавниги афгӀалал бижиялъул рахъалъ Аллагьасде гӀунтӀизе гьабиялъулъ. Ай, нилъеца абула, Аллагьас бижула кинабниги гӀамал нилъеца, нилъецаго бижуларо. وإلى العباد كسبا. Цинги, амма гьабиялъул рахъалъ цо гӀамал лагъзадерида гӀунтӀизабула, бижиялъул рахъалъ гуроха, цо гӀамал гьабула чияс, гъоб гӀамал бижула Аллагьас нилъеда жаниб. Цинги гьединлъидал ашгӀариял ритӀухъал ругила шаргӀалъул рахъалдасаги гӀакълуялъул рахъалдасаги. Гьеб суалалда жаниб. Цинги гьелдалъун тӀубана. Гьаб дарс чӀван гьабизе бегьуларо, нилъеца жакъа гьаниб тела гьаб, иншаллагь. Аллагьас нилъее битӀараб бичӀчӀи кьеги. Цинги МухӀаммад ЯгӀсубиясги, къуддиса сирругьу, гьадинаб тӀехь данде гьабилароанилан ккола дида, доб заманалъгоха, гьаб гӀадамазул бичӀчӀи гьечӀолъи бихьун гурого. ХӀакъикъаталда бичӀчӀизе ккараб гьечӀищха гӀемераб? Нилъеда цебехун бичӀчӀулеб букӀинчӀеб. Цинги гӀемераб жо рагьана нилъее гьаб тӀехьалъ, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабегиха МухӀаммад ЯгӀсубиясулги, къуддиса сирругьу, цинги Аллагьас нилъги цӀунаги балагьабаласан, цинги Аллагьас нилъги тӀоритӀаги битӀараб нухалде. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم احفظنا من البلاء يا رب العالمين. اللهم احفظنا من البلاء يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ جميع من يحبنا ونحبه وجميع من أوصانا بالدعاء من البلاء والآفات يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.